entah membuaikan. Jika tak temukan jalan pulang, akankah aku terus menghilang? Mulut terkunci, bisu tak terkata. Baru-baru ni telah mengemparkan dunia muzik Malaysia. You telah menang anugerah vokal terbaik di anugerah industri muzik. Ya. Dan ialah mesti ramai yang tertanya-tanya, siapa Adli ni? Ya, betul. Kan? Ya. Cuba ceritakan sikit latar belakang Adli, mula-mula berjinak dalam dunia seni. Okey, ya betul tu. Sebab bila saya masuk dalam AIM dan banyak juga komen-komen tanya siapa Adli Nicholas, siapa saya kan. Okey, saya pertama sekali saya berasal dari Tamunan Sabah dan saya seorang pengkarya muzik bebas. Jadi maksudnya saya bermula untuk produce music sendiri, menulis lirik sendiri, apa-apa pun kita buat sendiri sajalah, ya, independen. Jadi saya sebenarnya berasal daripada keluarga seni lah, ya. Kebanyakan bukan kebanyakan, semua family saya adalah musician. Semua adik-beradik saya adalah musician, bermula dari ibu saya sendirilah. Ibu saya dia adalah guru muzik pertama kami. Dan selepas itu adik perempuan saya dia pun bekerja sekarang di Lembaga Kebudayaan sebagai seorang pemain drum, dan abang saya juga seorang pemuzik gitar. Ya. Dan saya bersama-sama dengan rekan saya lah masa itu yang dalam susunan muzik. Nama dia Alejandro Junjun, ataupun kami panggil Junjun saja, dan juga satu lagi kawan saya Bernardin Sobin. Jadi kami sama-sama arrange music, berfikir, brainstorm sama-sama kan. Ya, dan ya semua itu daripada sendiri saja. Saya juga difahamkan awak pernah bekerjasama dengan Audrey Soito. Ya, betul. Kan? Actually dia mentoring program. Ya, betul. Masa tu sebenarnya saya sebelum jadi penyanyi, saya adalah seorang pianis, saya pemuzik. Jadi saya dengan tim band saya buat satu band yang kami panggil Dominant Five. Masa itu kami join satu pertandingan yang dianjurkan oleh Yamaha, dan kami ada berpeluang untuk dimentorkan, dilatih oleh pemuzik-pemuzik tanah air lah, semacam John Thomas, Aubrey Suito, dan siapa lagi masa itu, Michael Xavier Boone, dan banyak lagi lah. Jadi ya betul, saya sangat gembira sebenarnya. Dipahamkan untuk pencalonan AIM ni, siapa, Juwita Suito. Okey, bagaimana dia mula-mula approach you untuk masuk ke AIM ni? Okey. Saya kenal Juwita sudah lama sebab dia boleh dikatakan senior lah di dalam industri muzik, dan semasa kami berjumpa tu bila ada satu program yang dipanggil Fortissimo dianjurkan di Sabah. Program tersebut dia sebenarnya untuk melatih dan mementorkan penyanyi-penyanyi dan pemuzik-pemuzik khususnya di Sabah lah. Jadi saya berjumpa dengan Juwita Suito, berkenalan dengan dia, dan setelah itu saya buat muzik sendiri. Dan Juwita Suito dia approach dengan saya lah, dia menawarkan saya, maukah saya untuk menandatangani satu kontrak untuk menjadi public broadcaster untuk lagu-lagu saya. Ya, sebab masa itu kita independen kan, sendiri saja. Okey, kita menyentuh lagu yang you menang tu, Pino. Ya. Boleh tak cerita sikit? Ke lagu ni ada sedikit kena-mengena dalam kehidupan ke, macam mana ke? Macam mana boleh datang idea nak buat lagu Pino ni? Okey. Sebenarnya dari dulu lagi saya memang sangat menekankan dengan advokasi kesihatan mental lah, kesedaran kesihatan mental. Jadi lagu-lagu saya kebanyakan dia menyentuh berkenaan dengan kesihatan mental health awareness. Jadi saya bermula dengan lagu pertama saya sebenarnya Bersamaku, dan juga lagu yang dicalonkan di AIM itu Pilu lah, dan kedua-dua lagu itu dia ada berkaitan dengan kesedaran kesihatan mental. Ya. Adakah kamu mengalami juga masalah mental ataupun
depression ke macam mana? Depression, masalah kesehatan lah, masalah kesehatan memang. Muzik ni banyak membantu kamu. Ya, sebenarnya ini adalah cara saya untuk coping. Coping mechanism itu adalah satu cara untuk kita terapi untuk diri sendiri. Cara kita mengekspresi diri, sebab sekarang saya masih berjumpa dengan terapis, saya masih orang bilang bekerja keras untuk menjadi lebih baik, memperbaiki diri kita sendiri kan. Jadi dia ongoing proses, dan salah satu cara saya, strategi saya yang bila saya berbincang dengan terapis saya, salah satunya membuat music, menulis lirik. Sebab melalui music kita dapat mengekspresi diri kita. Selain daripada itu, kita dapat reach out dengan menjangkau orang-orang yang di sana yang mengalami masalah yang sama. Ya. Supaya kita boleh bagi tahu orang kita tidak lonely lah, kita ada yang saling saling membantu begitu. Ya. Macam music ni is the best, in other way is best thing for medicine for anxiety. Yes. So maknanya dengan cara kompos lagu, menyanyi lagu, ya, betul. Dia salah satu cara untuk awak mengatasi masalah. Ya, betul. Kan? Ya, betul. Jadi sekarang macam mana you punya masalah health? Syukur sekarang saya dalam keadaan yang stabil, keadaan yang baik. Tapi memanglah kehidupan ni kita ada turun naik kan. Ada masa kita akan mengalami penurunan yang sangat teruk. Tapi kita kena ingat yang orang bagi tahu sentiasa ada cahaya di hujung terowong tu kan. Jadi kita sentiasa kuat, dan saya percaya setiap orang ada yang masih menyayangi kita, dia masih tunggu kita, dia willing to support us. Mereka masih sanggup untuk mendengar kita. Jadi walaupun ada satu masa yang kita rasa putus asa kan, hopeless gitu, dia adalah orang bilang asam garam hidup. Ya, betul, asam garam hidup. Ya. Jadi ya kita terus berusaha, kita terus buat yang terbaik, dan ya saya yakin kita akan ya. Kamu boleh cerita bagaimana punca kamu dapat masalah anxiety? Okey, sebenarnya sampai sekarang pun saya masih tidak tahu apa dia punya trigger, apa yang menyebabkan saya mengalami begini. Tapi dia ada juga berkaitan dengan case bully juga lah. Sebab masa saya di sekolah, saya memang selalu dibully. Sebab satu, saya mungkin mempunyai perwatakan yang mungkin agak unik. Jadi salah satu itu, dan ya kami masih bekerja untuk cope masalah yang sama ini. Jadi masalah-masalah lain mungkin adalah macam confidential antara saya dengan terapis saya sejak yang bercerita. Maknanya sekarang ni you kira berjaya lah. Ya. Mengawal, menukarkan perasaan takut you, anxiety you kepada kejayaan you sekarang. Saya boleh katakan lebih baik lah. Saya kalau boleh cakap berjaya, saya masih struggle juga. Tapi saya rasa saya lebih baik berbanding daripada tahun-tahun yang sebelum ini. Maksudnya ada improvement yang baik. Jadi itu saya juga haraplah mungkin ada orang yang mengalami macam saya juga. Jadi mungkin menjadi saya boleh bagi tahu yang through saya, kamu pun boleh buat. Kalau saya boleh buat, kamu pun boleh buat. Iya. Jadi, kalau di luar negara, kebanyakan penyanyi-penyanyi yang mengalami masalah anxiety atau masalah mental health ni, contoh macam Chris Up, Linkin Park punya vokalis, autistic kan. So dia lebih cenderung ke arah pergi mau bunuh diri. Suicide. So bagaimana kamu kamu untuk mengatasi masalah kamu supaya jangan tiru ke seperti artis di barat sana? Okey. Setiap kali
ada macam suicidal thoughts gitu kan. So kita ada badan-badan yang apa itu support system, termasuk befrienders, kita ada Miasa juga kan. Jadi every time kita terlintas pikiran seperti itu, dia sebenarnya tidak boleh dihalang. Dia benda yang bila kita fikir salah satu orang akan fikir stigma masyarakat, kurang iman, kurang berdoa begitu kan. Jadi yang masyarakat kena terima sebenarnya ini adalah satu penyakit fizikal sama seperti kanser gitu. Jadi bila ada fikiran-fikiran yang seperti itu, saya macam abang cakap tadi, macam mana untuk mengatasi supaya tidak buat benda begitu kan. Satu, of course, kita try untuk reach out orang. Call orang yang terdekat, cuba call keluarga kita, siapa rakan-rakan yang terdekat kita. Salah satu, semasa saya isi borang untuk screening, salah satu mereka minta adalah emergency contact. Emergency contact maksudnya siapa yang kita boleh hubung semasa kita krisis, ada masalah begini kan. Jadi kalau kita tidak dapat menghubung mereka, kita ada befrienders biasa untuk kita hubung. Ya. Macam perasaan kamu bila kamu diumumkan sebagai pemenang vokal terbaik. Vokal terbaik. You dah tapau Syuib, you dah tapau Syamil. Iya, betul-betul. Macam sebenarnya walaupun dia sudah beberapa hari yang lepas kan, sampai sekarang saya masih terkejut sebab dia adalah satu macam apa orang bagi tahu mimpi bah. Dia macam dream setiap pembuat seni. Maksudnya itu untuk mencapai AIM itu bagi kami kan yang pengkarya-pengkarya bebas sesuatu yang mustahil dulu. Jadi kita just buat music sebab kita suka, passion. Jadi kita tidak terfikir pun yang termasukkan di AIM. Jadi bila menang tuh saya sampai sekarang saya tiada perkataan yang saya boleh guna untuk describe apa saya rasa. Sebab masa itu pun of course macam kita cakap kan orang-orang besar industri, Hafiz Syuib, Syamil, Alif Satar, Expose. Sebab masa itu kita karaoke dengan kawan-kawan kan dengan lagu-lagu orang nyanyi sama-sama lagu Hafiz gitu. Then suddenly sama-sama di sebelah begitu. Ya jadi satu benda yang besar terjadi dalam hidup saya lah. Ya. Tapi boleh saya katakan yang karya kamu ni memang karya yang jujur. Thank you. Lirik ni jujur dan genre pun dia punya genre kita R&B kan, macam gospel sikit. Ada yang saya baca kat YouTube kan, ada yang ada komen. So boleh beritahu sikit lah dia punya sebenarnya dia punya genre apa sebenarnya? Dia more pada apa? Saya mendengar lagu-lagu macam soul punya soul singers macam Aretha Franklin, James Brown. Jadi dari kecil saya membesar dengan lagu-lagu dorang. Jadi pilu ini saya cuba at least tidak sama, at least 20% macam genre yang idola saya buat lah. Jadi R&B soul itu salah satu lagu yang mungkin sebati dengan jiwa saya, begitu nyanyian saya. Tapi kebanyakan lagu yang saya buat sebenarnya balada, lagu-lagu slow, ya. Kepada ada perancangan untuk menghasilkan lagi karya-karya? Ya, perancangan yang terdekat saya mau cipta lagi lagu lebih banyak, dan yang terdekat ini saya sedang dalam pembikinan satu lagu solo dan satu lagu duet bersama dengan Velvet Aduk, kalau kamu kenal. Velvet Aduk, dan hopefully satu lagu dusun kami itu Son Sodok dengan Elika Paujin akan dibuat satu versi dalam bahasa Melayu lah. Ya. Mungkin kamu pun ingin berkolaborasi dengan artis di Semenanjung? Ya, sememangnya itu adalah impian yang terbesar saya lah. Kalau ada peluang, saya sangat gembira kalau dapat ada peluang untuk berkolaborasi dengan orang. Siapa artis yang yang kamu ingin kolaborasi itu? Collaborate.
nama dia terlampau besar. Apa? Nama dia Jacqueline Victor lah. Jacqueline Victor? Ya, Jacqueline Victor. Dua suara, Ya. suara padu tu dua-dua. Dari dulu saya tengok dia Malaysian Idol, Icon, JL, dari dulu saya follow Jacqueline Victor. Ya. Okay, jadi harapan you Okey. dalam industri muzik supaya bukan saja diterima oleh masyarakat Malaysia, malah di seberang di Indonesia di Oh, okey. Saya berharap hopefully saya punya music, lagu saya diterima oleh masyarakat Malaysia, dan juga kalau dibagi rezeki lagi keluar Malaysia, ya. Dan harapan saya juga agar lagu ini dapat membantu orang-orang yang sedang struggle di dalam masalah kesihatan mental. Ya, itu harapan saya sebenarnya.